Welcome to today Fresh Manna. Mirror, mirror of the world. 2 Corinthians 3:18. All of us wey don believe Christ, God glory dey show for our face. So the Spirit dey help us change so that we go be like Christ. Mirrors, you either like and get them, or you no send. Every house gets mirror. And for this our time now, everywhere you look, mirror dey look you back. Na vanity wey dey push people to make sure and check and double check their appearance, arrange their makeup, and dey admire themselves every time. But mirror na just shadow of reflection, because e dey only dey see and show you the outer physical person. Mirror, mirror on the wall, who be the fairest of them all? Na wetin fool our culture today because of the original story. For the 1937 Disney classic Snow White and the Seven Dwarfs, the wicked queen talk this famous line, "Magic mirror on the wall, who is the fairest of them all?" She use the magic mirror to find the most beautiful woman for the kingdom so that she go fit remove am from road. We dey use mirror to correct physical mistake for our appearances like rough hair and bad makeup. But mirror no dey fix us, e only dey show us wetin need correction. Things about God mirror be say e dey always dey talk the truth, even if we no like wetin we see. God word, the Bible, na the only correct mirror wey dey tell us wetin we suppose to be for God presence. Physical mirror fit flatter us, but God mirror dey talk am as e be. So anybody wey turn to God get freedom for spirit to receive wetin Moses no know or no get. As we dey become more like Christ, dey reflect the glory of God according to John 4:4. Broken, bent, or dirty mirror no dey work well o, and e no dey show you the correct image, even though mirror no fit show wetin dey inside person. Excuse me. Just like the world, mirror no get clear understanding of wetin right or wrong be. Our view dey blurred, blend, or e no fit even reveal wetin real or be truth, as we see am for 1 Corinthians 13:12. Mirror only good to point out and highlight our imperfection. Mirror, mirror on the wall, who be the best of them all? This na wetin we dey do when we stand for front of our mirror. We dey look ourselves and dey conclude say na we be the standard. So we take our performance, measure everybody else, even ourselves. But wetin we suppose to dey talk na be, "Mirror, mirror of God word, show me who I suppose to be." Humanity dey progressive. We dey learn new things every day. Psychologists dey define learning as the relative permanent change for behavior wey dey occur as a result of experience. But real permanent change dey only dey come through Christ Jesus and in Christ Jesus. James 1:23 mean say those wey don already dey inside God word go forget the thing wey their natural face look like when dem dey look for mirror, the countenance of their birth, because the face wey dem born dem with no be the face wey God word dey show. As person fit behold im natural face for mirror, na so the hearer fit see their moral face for God word. We no fit turn supernatural beings by using natural power and dey do things wey no follow scripture. We must study God word with the same seriousness as we dey use mirror, meaning say serious study of the word of God dey hold our inner man for front of God mirror wey dey reveal our cracks and imperfections, according to 2 Timothy 2:15. Forgetful hearer na person wey e see himself for God mirror, but then waka comot and no do anything, as James 1:24 talk am. Bible no be like any other mirror because e fit change us. God mirror fit make us fine outside, but even more beautiful for inside. Mirror, mirror on the wall, or mirror, mirror of God word. Which one better? Which one you prefer? Allow the word of God remove the veil from your face so you fit receive all the benefits of the new covenant. Mirror, mirror of the word. Make you look into the mirror of God to know who you be. Reflection question. Na which area of my life na the mirror of God word dey show say I need transformation, and how willing I dey to surrender them to the Holy Spirit? In what ways I don dey depend on natural mirrors like self-perception, culture, or performance instead of make I make God word define my true identity? How I fit become consistent doer of the word, not be to be forgetful hearer, so that true and permanent change go happen inside of me? Make your prayer come be, Lord, help me humbly and seriously look into the mirror of your word and make I dey transformed every day through the reflection of your spirit, in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh MD4. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.